Buddha, Bali wantah sutra sané mawinan tresna tepalasan. Kalau ke lagu cik, gede, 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 gede. Itu apa nih? Lagu Bon Jovi. This is the song for broken hearted. It's my life now or never. I shall live forever. I shall Uyut gegaéné sampi penaritan. Gigi sakit, pena uyut gegaé dini. Kenapa? Sorry. Rah. Mancing nih, Rah, nih. Males, Wak, ngarit, no. Emang becuyut, San. Nawang giginé menti sakit. Cai, Wak, patuh, busan ngedé galon. Enak, nih, mancing, nih. Cici mak mancing, Wak, alih panah, nih. Enak, eh. Yuk. Yuk. Cicing murah tuh, Wak, opak ajak mémén, Wak, benengkon ngarit. Hei! Klo aja cele banadi. Adék nak malu, ci nawang man penak ngalih banah. Cai gara-gara opak wah ajak mémén wak man. Wah patuh péh cijek. Jadi mancing nih. Kau mancing nih? Enak nih. Yuk, gas. Eh, Rah, apa jep nih, nah? Wak, mak apil jep kutang apa, no? Tarik. Ijo apa, nah? Eh, ijo apa nih? Woi, silih siapa apa nih? Ijo kalian apa, no? Tuh, telepon. Jek lebihan ke ayas sih. Sana. Oh, ijo munyian tuh. Yé, bangsat, apa dini lah kakin apa ya? Woi, Rah, mainan. Oi. Nah, nah, nah. Ken. Ijo ci mancing. Kau. Weh, ada sing bén itu, masetrum wak ibi tuh. Bah, alin wak ajak murah nih. Kan masetrum ci bén kau dah. Arah, ula-ula wak tuh, Rah. Mau mancing, oh? Nah, masih ci barang wak mancing malu. Mancing lah. Nah, nah. Ijo ya, di meklo aja nah. Alih nggak mulai nah. Hei! Cun lemo deh, ha. Bola dia pancing deh. Woi, Cici. Mancing? Woi. Aduh. Ci 2020 nu kan ci ngarit. Daripada ci 2020 mancing sing bepancing. Wah, kin kakin lemo to alek wak. Ijo ci, Rah. Mancing, don Pok Yadi ci. Oh, loko rek, mau, mau, bat, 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 bat. Cing, lemo tuh, mau cenik lebihan beban. Oh. Sing ada yang murah. Rah! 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 Aduh, bakat tuh blok-blok lemo tuh. Kan kebus kene. Mulih ke model nah. Wah, sing masih ada lemo tuh, no. Dei! Dei! Wah, telepon ke mana? Kle ape yo ngaboy, ke cara nelpon jeni nah. Kid lemo cenik to bakat kan blog-blog timpal beno. Alih teras mulih nah. Makan dulu ya, biar sehat nih, biar kamu cepet dijual ke Blinkit. Wah, né lemané uluk-uluk wasan. Wéh, ci pada nguluk-uluk wasan. Sing orang yadi san ada mancing kén kauh, apa san ada apa? Jadi nak ada cang nepukin tadi menang kauh tu ni pas ngarit ya. Nyata sing ada ci uluk-uluk ci wak abino. Nyata wak buka jadi alih yo. Ijo alih. Nah, mai bareng kén. Wak sampi wak nang ngamah né. Nah, mai nyak urus tuh. Aduh, lemo né no. Ijo alih né. Rumah né lo né. Nah, mai nah. Siapa ya di ini? Foto ya tuh. Wah. Wah, sing dan pulas lah deh. Wéh, bangun deh. Wéh. Wéh. Nak apa, Cing? Cai seorang mancing sing ada apa? Bangsat lu, wéh, wak ngalih ci uling dini kleng apa? Nah, kan benah, apa orang wak busan ci bengkung dini urin. Peman mak dini kemo. Orang man kereta kebus no, mulih tes wak. Iya, ko dan wak kan. Man, man beci malon kemo, tas ci dasan. Ah, iya, betepuk wak adiku ngarit ya dini kan. Nak wak gelon desan malon ne, jak bucit. Sing wak kemo bebien. Bengkung ke jacurin. Apa gayane uyut gayane ngarit, apa busan peman ngarit? Buung ngarit tuni mancing payu. Mancing buung. Wak ngemah sampi, buung masih bener kena cai ajak dua ni. Né, bekado nggak panak gedé-gedé.